cov ntseeg txhua leej txhua tus. Kuv yog Mos Vaj, kuv yog Vajtswv Tswv Yexus tus me ntxhais, kuv tuaj tham Tswv Yexus nawb. Nej pom hais tias hnub no tos kuv tso nws daim duab rau kuv nrog kuv los. Nws yog tus coj kuv txoj hau kev, es hnub no nws coj kuv tuaj ntsib nej nawb. Hnub no nws coj kuv tuaj ntsib nej hais tias kuv los ntseeg nws, yog nws xaiv kuv li kuv hais rau nej, es nws hu kuv los sib ntsib tom ib nta toj, es nws coj kuv los ntseeg nws lawm mas nws yuav hloov tau kuv lub siab, hloov tau kuv tus kheej. Es hnub no kuv yuav tuaj tham txog cov uas nws pab rau kuv thiab nws hloov tau kuv ntawd. Tsis yog kuv hloov tau kuv tus kheej. Muaj ib co lawv cem kuv hais tias, cas kuv twb paub Vajtswv zoo es ua cas kuv ho yuav hloov tsis tau kuv tus kheej? Koj nco ntsoov thiab kuv nco ntsoov hais tias peb tsis yog Tswv Yexus no na, peb tsis yog Tswv Yexus. Tsuas yog Tswv Yexus thiaj hloov tau peb los ua neeg es tus yam ntxwv hais ncauj hais lug xwb. Peb tsis yog Tswv Yexus na. Nco ntsoov hais tias koj yuav txawj ntse npaum li cas, kuv txawj ntse npaum li cas, koj thiab kuv peb los ntseeg yuav Tswv Yexus, Tswv Yexus mam kho peb lub siab es peb mam pom Tswv Yexus txoj kev hlub hais tias Tswv Yexus muab peb tig los pom Tswv Yexus zoo li cas, es peb txawj tham tus Tswv Yexus xwb os. Peb yuav ua tsis tau li Tswv Yexus hais tias peb tham tau lus zoo zoo es peb yuav ua tau kiag li Tswv Yexus ua no no, peb ua tsis tau na. Peb cov ntseeg, peb cov me txheeb me ze, nej pom kuv daim duab Tswv Yexus wb, yog kuv pom tau hais tias Tswv Yexus yog tus coj kuv los ntseeg Tswv Yexus. Hnub no Tswv Yexus wb tuaj ntsib nej yog kuv cov viv ncaus, kuv cov ntseeg nyob saum huab cua. Tej me kwv tij neej tsa, nej pom kuv hais tias kuv ho los zoo li cas, los ntseeg Vajtswv zoo li cas, thov nej los nrhiav los ntseeg es nej los saib Tswv Yexus pab rau kuv na. Tsis yog kuv ua tau os, kuv ua tsis tau na. Tswv Yexus yeej paub kuv hais tias kuv yog leej twg, Tswv Yexus hu kuv xwb. Mas kuv yuav qhia rau nej hais tias Tswv Yexus hu kuv los paub Tswv Yexus. Kuv qhia lub ntsiab rau nej hais tias qhov uas kuv los txais yuav Vajtswv tus Vaj Ntsuj Plig kuv twb tham tas rau nej lawm, tab sis kuv tsis tham lub ntsiab rau nej na. Rau qhov kuv tham hauv rau ntawm sawv daws xwb ces mus rau tim tshawj xwb ces kuv yuav tsis tham kom tas tas, ces kuv tham tas ces ntau ntau ces kuv tham hnub no kuv yuav hais rau nej hais tias kuv los txais rau Vajtswv tus Vaj Ntsuj Plig, ces nws qhia kuv, ces nej yuav tib zoo mloog nej thiaj paub hais tias tus Tswv Yexus pab tau kuv es ho los ua tau ib tug neeg zoo li no na. Es nej ua tib zoo mloog nej thiaj paub hais tias Tswv Yexus pab kuv thiab Tswv Yexus hloov kuv, kuv hloov tsis tau kuv tus kheej, Tswv Yexus hloov kuv xwb. Kuv tsis tau paub muaj Vajtswv Yexus, kuv tsis tau paub cov ntseeg, kuv tsis tau paub li. Ces hnub ntawd ces kuv mus rau pem lub tshawj uas yog lub tshawj zaug no kuv paub Vajtswv no na. Es kuv mus rau lub tshawj ntawd ces hnub ntawd kuv mus txog tej zaum kuv yuav hais suaj zog thiab os, kuv hais tsis tas tas thiab na, kuv hais suaj zog na. Kuv mus rau hnub ntawd ces kuv mus txog rau hnub ntawd, ces hnub ntawd Tswv Yexus yeej hu kuv lawm os. Hnub ntawd Tswv Yexus yeej hu kuv thaum sawv ntxov ces kuv tus txiv mus hloov khaub ncaws ntawd ces nws yeej hu kuv thaum ntawd hais tias kom kuv mus las no. Tej no kuv twb tham tas rau nej, nej twb paub lub ntsiab lawm, tab sis kuv tham es kom muaj hauv paus hauv ntsis rau qhov no xwb. Tswv Yexus twb hu kuv hnub ntawd lawm, kuv tsis paub Tswv Yexus hu li na. Ces kuv cia li lam mus xwb os. Kuv cia li lam mus rau lub tshawj no xwb ces kuv tsis paub muaj Tswv Yexus, kuv tsis paub kuv cov ntseeg li na. Ces kuv mus rau tim tshawj hnub ntawd, kuv mus tshawj hnub ntawd tas ces tsaus ntuj lawv hu kom wb mus nrog lawv koom thov Vajtswv xwb na. Ces cia li hais tias mus nrog lawv thov Vajtswv, kuv tseem hais tias kuv ntshai ntshai lawv thiab kuv txaj muag rau lawv, kuv tsis kam mus na. Ces kuv hnov lawv hais tias kuv yuav tsum tau mus thiab no ces yog li ntawd kuv thiaj xav tau hais tias kuv twb tsis paub tias Tswv Yexus hu kuv tias kuv twb hnov ib lub suab hu kuv lawm, ntshe kuv yuav tau mus li lub suab ntawd nws hais tias mus las. Ces kuv tu tu siab kuv tsis xav mus thiab na, ces kuv xav rau lub suab ntawd ces kuv ua ib siab mus ces kuv mus hnub ntawd tsaus ntuj ces xib hwb, lawv mus thov Vajtswv tas ces xib hwb txawm hais tias kom wb mus tshiab tshiab ces hnub ntawd yog thawj hnub xwb na. Kuv mus rau lub tshawj no mas yog thawj hnub kuv mus txais rau kuv tus Tswv Yexus nrog kuv nyob na. Mas yog li ntawd Kuv mus ces kuv tus txiv wb, lawv mus thov Vajtswv tas lawm ces wb nyob ntawm qhov rooj ces ntawm xauv fam ces xib hwb hais tias, neb nyob ntawm ko xwb mas no ces wb cia li txhom caug ntawm ko no ces wb cia li txhom caug ces xib hwb xub los pib rau wb ua ntej na ces wb pib rau wb ua ntej ces wb nyuam qhuav txhom caug ntua ces xib hwb cia li los tsa tes rau wb xwb os. Twb tsis tau los lees txim tsis tau los hais dab tsi li, ces kuv nyuam qhuav los txhom caug ntua ces kuv, Tswv Yexus hlub kuv heev ces zoo li tus tib neeg uas Tswv Yexus twb pom kuv lawm kuv tsis pom Tswv Yexus xwb na ces xib hwb los tsa tes kiag ntawm peb txiv los txog ntua ntawm peb txiv xwb ces peb txiv txais nkaus ces kuv cia li los txais nkaus Tswv Yexus lub suab quaj ces kuv cia li quaj kiag ces kuv cia li nco Tswv Yexus kuv quaj ntawd na. Ces kuv qi muag lawm ces kuv pom Tswv Yexus, Tswv Yexus los khawm kuv rau hauv Tswv Yexus xub ntiag hlub kuv ces kuv cia li mus khawm Tswv Yexus ces kuv tau tus ntsuj plig yog tus Tswv Yexus tiag tiag. Es ib zaug no Tswv Yexus thiaj hloov tau kuv zoo li no. Es yog li ntawd Tswv Yexus los puag kuv ces kuv khawm tau Tswv Yexus khawm kuv, ces kuv pom Tswv Yexus zoo li no hauv sab me ntsuj plig na. Tsis yog kuv pom hauv kuv zoo li cev nqaij daim tawv nej pom kuv thiab kuv pom nej os, pom hauv sab me ntsuj plig os. Ces nws los khawm nkaus kuv rau hauv nws xub ntiag nws los hlub kuv ces kuv nco nco Tswv Yexus heev ces kuv nco nco nws ces kuv quaj rau nws ces nws txawm qhia kuv hais tias, nej nyob hauv lub ntiaj teb es nej yog cov neeg uas neeg txog neeg txhaum nyob hauv lub qhov tob lub qhov tsaus ntuj. Nws qhia li no rau kuv ces kuv lub cev ntab sib ntsug ces nws zam txim rau kuv na kuv tej kev txhaum na. Nws zam txim rau kuv ces ntawm kuv lub cev ntab sib ntsug es zoo li ib co uas ib co noob los yog ib co dab tsi na es poob zom zaws rau hauv pem teb na. Ces kuv pom hauv kuv sab ntsuj plig mas kuv pom tos Tswv Yexus hloov tau kuv los, kuv pom Tswv Yexus los khawm kuv ces kuv mus pom qhov ntawd ces nws tej ntawd poob zom zaws ces Tswv Yexus hlub kuv, pom Tswv Yexus hlub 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 kuv tshaj plaws ces kuv quaj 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 ces kuv nco Tswv Yexus tsis paub tas li nyob hauv kuv lub siab na. Mas yog li ntawd koj los txais yuav Tswv Yexus, Tswv Yexus thiaj li hlub koj. Kuv los txais yuav Tswv Yexus, Tswv Yexus thiaj hlub kuv. Mas yog li ntawd kuv tau nws tus ntsuj plig yog zoo li no, ces nws thiaj li qhia teb no rau kuv es kuv thiaj li txais tau nws qhov zoo zoo thiab qhov dawb dawb huv uas los kav kuv lub siab yog nws tus Vaj Ntsuj Plig, yog tus Tswv Yexus nws los hlub kuv es nws pab rau kuv mas hnub no kuv qhia qhov tseeb rau nej hais tias kuv los txais ntsuj plig yog txais zoo li no, thiab kuv los pom nws yog pom zoo li no hauv sab me ntsuj me plig. Kuv tsis yog pom ib yam dab tsi hais tias nws yuav qhia dab tsi rau kuv, nws qhia kuv los pom kiag nws nyob hauv kuv lub siab ua ib daim phiv tshaws zoo nkaus zaum no kuv pom ntawm no nej pom ntawm no, es nws los puag kuv ntawd ces kuv thiaj li los ua tau ib tug neeg zoo li no los paub Tswv Yexus na. Mas kuv thov qhuas kuv tus Tswv Yexus hais tias tos Tswv Yexus los pab tau kuv los ua tau ib tug neeg los zoo li no. Mas kuv thiaj hais rau nej hais tias kuv tus kheej kuv mus lub church yav tas lawm. Kuv hais rau nej, peb tsis muaj Tswv Yexus peb yeej hloov tsis tau peb, peb yuav kho tsis tau peb na mog. Peb zoo neeg roj neeg ntshav, muaj siab muaj ntsws, peb txawj luag ua hais lus phem phem rau yus los txawj mob mob yus lub siab na puas yog? Muab yus cem puas rau yus tus tswv, muab yus tus tswv cem puas rau yus. Tej no mob yus lub siab, tus tswv twb hlub yus npaum li no es yog muab cem li ntawd ces mob yus lub siab nrog yus tus Tswv Yexus na. Tus Tswv Yexus nrog yus koom ua ke. Mas yog li ntawd, nej puas paub hais tias, kuv puas paub hais tias peb lub neej peb mus church, kuv yuav qhia nej qhov tseeb hais tias kuv lub neej, thaum ub kuv mus church na, kuv tsis tau los paub lub church no, kuv los paub ces yog thaum zaum no kuv nyob hauv no na. Mas kuv qhuas Xib Hwb Txawj Vag tus Vajtswv thiab kuv los nyob rau Xib Hwb Txawj Vag lub church mas kuv thiaj li los pom qhov uas Tswv Yexus hlub kuv no mas thov Vajtswv foom koob hmoov rau Xib Hwb Txawj Vag. Mas kuv zoo siab tshaj plaws rau kuv los ntsib kuv tus Tswv Yexus. Nws los pab tau kuv, kuv nyob lwm lub church, kuv yog tus qub neeg. Kuv tsis txawj hais ncauj hais lug, kuv tsis txawj hloov kuv lub siab, kuv kho tsis tau kuv tus kheej. Kuv los rau lub church no Tswv Yexus mam los kho kuv, Tswv Yexus mam los pab kuv xwb. Yog mus church cov church tsis muaj ntsuj plig mas koj yuav nyiam ntseeg npaum li cas los koj ntseeg hauv Vaj Lug Kub los lawv Vaj Lug Kub qab. Tsis muaj tus Vaj Ntsuj Plig ntawd coj yus thiab qhia yus na es yus tsis paub na. Nej puas paub thiab kuv puas paub hais tias peb tus Vajntsuj Plig ntawd yog peb txoj sia, tus Vajtswv Vajntsuj Plig ntawd mas yog Tswv Yexus Vajtswv tus na, mas nws muab tso rau hauv yus mas ciaj sia rau yus, mas nws thiaj hloov tau yus os. Mus rau lwm lub tshawj, nej nco ntsoov hais tias kuv mus tau ob, muaj ib lub kuv mus tau 4 xyoos, ib lub kuv mus tau 5 xyoos, es kuv tsis paub dab tsi li na. Kuv yog tus qub neeg, luag mus tshawj los kuv mus tshawj tiag, tab sis kuv tsis txog tom tshawj los lawv hais los kuv tsis paub lawv hais li. Lub tshawj Meskas los yus xav tias yog yus tsis paub lawv cov lus no na, ho lub tshawj Hmoob los yus twb yog yus cov Hmoob los yus tsis paub tias lawv hais dab tsi, yus paub tias lawv hais Vaj Lug Kub xwb. Hais Vaj Lug Kub, hais Vajtswv txoj lus xwb yus tsis paub. Yus tsis hloov yus tus kheej, yus los tsev los yus yog tus qub, luag ua dab tsi yus ua dab tsi. Ntiaj teb nyiam li cas, kuv li kuv tsis yog, peb txiv wb tsis yog cov neeg uas nyiam nyiam mus phov li os, wb tsis nyiam phov li. Tab sis wb tsis nrog luag mus phov li, wb lub siab lub ntsws no, wb tsis nyiam nrog luag mus ua kev zoo siab, tsis nyiam mus dab tsi li. Ces wb mus tav li ntawd los wb tsis hloov wb kiag hlo li na, wb tsis hloov wb li, wb lub siab yog lub siab qub, wb cov ncauj lug yog cov ncauj lug qub xwb na. Mas wb hais lus zoo li qub xwb, lub siab yog lub siab qub xwb, wb tsis pom Tswv Yexus. Kuv tus kheej kuv hais rau nej tias kuv tsis pom Tswv Yexus, kuv tsis hnov Tswv Yexus hais ib lo lus, tsis ua npau suav Tswv Yexus li na. Mas yog li ntawd, kuv tsis paub ib yam, kuv tsis txawj ntseeg, kuv twb tsis txawj thov Vajtswv noj mov, kuv twb tsis txawj ua Vajtswv tsaug thaum kuv pw kuv sawv. Kuv tsis paub tej no, kuv tsis pom Tswv Yexus, kuv tsis hnov Tswv Yexus hais lus. Mas yog li kuv los rau lub tshawj no mas muaj tus Vaj Ntsuj Plig no mas nws mam los hloov kuv thiab los kho kuv na. Nws mam los kho tau kuv, es kuv mam li txawj los ua Vajtswv tsaug, mam txawj los nco Tswv Yexus, mam txawj los mob yus lub siab rau Tswv Yexus, mam txawj los quaj rau Tswv Yexus hais tias kuv tus Tswv, koj hlub kuv ces tus Tswv Yexus hlub yus mas nyob tob tob hauv yus lub plawv li os. Hauv yus lub siab mas yus quaj lub kua muag los tob tob hauv yus lub siab rau yus tus Tswv Yexus li na. Mas thaum yus nco Tswv Yexus mas yus nco tiag tiag li. Thaum kuv pom Tswv Yexus thiab niaj hnub no kuv nco Tswv Yexus mas quaj nyob hauv kuv lub plawv lub siab ntsws tuaj mus rau kuv tus Tswv Yexus tiag tiag li os, tos Tswv Yexus hloov tau yus na. Mas Tswv Yexus mam hloov tau kuv, Tswv Yexus mam pab tau kuv. Kuv qhia rau kuv cov ntseeg, nej twg twg muaj lawm los peb sawv daws zoo siab ua tsaug Tswv Yexus pab peb. Nej twg twg tsis tau qhov zoo li no mas tej zaum Tswv Yexus pub ib leeg tau ib yam los kuj tsis paub, tab sis nej yuav tsum tau kuaj nej tus kheej hais tias kom nej seb nej puas hnov Tswv Yexus hais lus rau nej no na, thiab nej puas nco Tswv Yexus lub kua muag puas los hauv nej lub siab los hauv lub plawv los, es nej puas muaj lub siab nco Tswv Yexus thiab nej tus Tswv Yexus thiab nej tus kheej es puas koom ib txoj sia no na. Kuv li kuv koom ib txoj sia nrog Tswv Yexus na. Mas kuv hais tau li no rau nej. Mas kuv nco kuv tus Tswv Yexus tiag tiag, kuv nco hauv kuv lub plawv tuaj, mas Tswv Yexus thiaj li pab tau kuv. Kuv nyob lub neej yav tag, kuv mus tshawj los kuv tsis paub nco Tswv Yexus, hais ncauj hais lus los kuv tsis paub hais lus. Mas kuv yog ib tug tus tib neeg uas yog tus qub xwb na. Kuv tus tib neeg yog tus qub xwb, lub siab yog lub siab qub, hais ncauj hais lus yog tej ncauj lus qub xwb na. Mas kuv yeej hais tsis tau ib lo lus uas yuav txawv thiab hais tsis tau ib lo lus yog hais tias yog ntseeg Tswv Yexus li na. Mas thaum kuv los paub rau tus Tswv Yexus, kuv los rau lub tshawj no kuv mam li paub hais tias muaj Tswv Yexus mas kuv mam txawj los qhuas Tswv Yexus na. Nej puas paub hais tias yog kuv tsis paub Tswv Yexus na, kuv cov movie no na, nej puas paub hais tias kuv lub neej es kuv txom nyem thiab kuv ruam tsis txawj tsis ntse na puas yog? Kuv yog ib tug tsis txawj ntawv, kuv nyob qis qis, kuv tsis paub dab tsi, luag saib tsis taus kuv li na. Mas luag saib tsis taus kuv li mas zaum no kuv mam pom Tswv Yexus hlub kuv na. Mas yog li kuv tsis yog tus thaum ub lawm, kuv yog tus Tswv Yexus tus me nyuam, kuv txawj los tham Tswv Yexus txoj kev hlub kuv, kuv thiaj los hloov tau kuv tus kheej zoo li no. Nej ib co twb paub hais tias kuv tsis txawj tsis ntse, nej ib co paub hais tias kuv tsis paub ntaub tsis paub ntawv, kuv hais lus twb tsis muaj feem rau leej twg yuav xav saib taus kuv li na. Es ib zaug no es nej cov pom kuv lawm nej paub hais tias kuv yog ib tug neeg uas poob qis kawg nkaus li, kuv tsis paub dab tsi li. Ua cas ib zaug no kuv los ua tej movie no tawm kuv thiaj li muaj peev xwm muab kuv tus mos Vaj no tshwm lub ntsej muag no qhia rau nej paub hais tias kuv los ua ib tug neeg nyob hauv ntiaj teb no kuv zoo, lub neej yav zoo tas lawm kuv zoo li cas. Khaub ncaws tsis tau ib daim khaub ncaws zoo hnav, hais lus tsis tau ib lo lus zoo. Zaum no kuv mam los ntsib kuv tus Tswv Yexus, kuv mam tau los hnav zoo, kuv mam tau los hnov kuv tus Tswv Yexus hlub kuv thiab hais lus zoo rau kuv. Es yog koj tus txom txom nyem es koj los nrhiav yuav Tswv Yexus yuav hlub koj li Tswv Yexus hlub kuv. Tswv Yexus yuav niaj hnub yuav nrog nraim koj li Tswv Yexus nrog kuv na. Hauv kuv lub siab kuv hais rau nej tias kuv muaj Tswv Yexus los nrog kuv na. Hauv kuv lub siab muaj Tswv Yexus nrog kuv ua ke zoo li daim duab no na, mas kuv hnub no kuv thiaj muab Tswv Yexus wb coj los ua ke, es wb tuaj tham Tswv Yexus txoj kev hlub qhia rau nej. Mas yog li kuv txoj kev ntseeg thiab txais ntsuj plig yog txais zoo li no, kuv txoj kev ntseeg hloov kuv yog hloov zoo li no, es kuv mam los paub tus Vajtswv no. Thaum kuv tsis tau paub Vajtswv kuv tsis paub tso nyiaj, kuv tsis paub hais lus Vajtswv, zaum no kuv mam los paub kuv tus Tswv Yexus. Kuv tso nyiaj kuv tso zoo li ntawd xwb mas thaum kuv paub Tswv Yexus lawm mas kuv tsis muaj lawm kuv thiaj tso zoo li ntawd, yog kuv muaj mas kuv tso tsawg kawg nkaus li. Mas mob kuv lub siab, kuv tso 1% los kuv txaus siab hlo muab tab sis kuv tsis muaj kuv tso tau tsawg tsawg xwb. Ces kuv li kuv twb hais tas rau kuv twb hais rau ib phob hais tias kuv mus hais tim tshawj peb yog hnub year ntawd na, tej zaum kuv yuav hais ib qho los ntxiv rau qhov ntawd. Ces kuv mus tshawj, kuv tso Vajtswv tej nyiaj uas Vajtswv pub kuv, Tswv Yexus pub kuv tau na, kuv tsis khuv xim. Kuv tsis khuv xim tso hauv lub hnab 20 30 los kuv txaus siab hlo tso tseem tsawg rau kuv. 1% los kuv txaus siab hlo kuv cia li los rau lub tshawj no ces nws cia li muaj tawm hauv kuv lub siab tuaj hais tias tso 1% ces kuv hnov cov ntseeg tham 1%, tab sis kuv tsis paub hais tias 1% es yog tso npaum li cas rau hauv no ces kuv cia li, lawv cia li tham hais tias 1% ces yus tau npaum li no ces yus tso npaum li no. Ces kuv tso li ntawd los tsis khib kuv lub siab. Tso hauv lub hnab kuv yeej tsis muaj ib zaug hais tias kuv yuav tso lub hnab es ib zaug kuv tsis muaj los kuv tsis tso. Kuv yuav tsum nrhiav kom tau tuaj tso xwb. Kuv tsis muaj ib zaug kuv los tau npaum li lub xyoo no kuv yeej tsis tau tso ib duas los ob peb lub xees li na. Mas kuv tus Tswv Yexus hlub kuv npaum li no. Es yog li ntawd kuv thiaj tau los ua ib tug me nyuam nyob rau hauv Tswv Yexus lub xub ntiag. Mas Tswv Yexus hlub kuv. Kuv tuaj tham nws txoj kev hlub uas yog nws hloov kuv thiab nws pab rau kuv es kuv thiaj li los paub. Nej paub hais tias kuv tsis txawj tsis ntse, kuv yeej tsis, tus yog neeg uas twb tsis paub ib yam dab tsi zoo li kuv mas nej yeej tsis pom, yog kuv tsis los ntseeg Tswv Yexus mas nej yeej tsis pom kuv li na mog. Nej yeej tsis pom kuv thiab nej tsis hnov kuv hais cov lus ntawm no li os. Rau qhov nej puas paub hais tias Tswv Yexus hlub kuv, thaum ntej kuv tsis paub Tswv Yexus kuv txaj muag na. Kuv nyob nram qab xwb, kuv mus ua hauj lwm lawv los thaij duab mas kuv npog qhov muag na. Ib zaug no es tus Tswv Yexus hlub kuv na es kuv thiaj li tawm tau los ua ib tug ntxhais nyob ntawm Tswv Yexus. Kuv thiaj li txawj los paub Tswv Yexus. Es kuv thiaj li ua tau cov movie no, yog nej tsis pom kuv mas nej xav tias kuv zoo zoo nkauj thiab kuv ntse ntse es kuv thiaj li ua tau movie rau nej pom. Tab sis kuv tsis yog tus zoo li ib zaug no kuv los ntseeg Tswv Yexus na, kuv hais no rau nej os. Kuv tsis yog tus zoo li kuv los ntseeg Tswv Yexus no. Thaum ntej kuv yog ib tug neeg tsis txawj tsis ntse, kuv yog tus neeg tsis paub qab paub hau li. Kuv nyob qis kawg nkaus li, zoo li tej khaub hlab luag pheej muab yus so ko taw xwb. Yog li ntawd zaum no kuv mam li sawv tau los muaj ntsej muag nrog rau kuv cov ntseeg ua ke na puas yog? Kuv mam muaj ntsej muag los nrog kuv cov ntseeg ua ke, mas kuv zoo siab ua tsaug kuv tus Tswv Yexus coj kuv txoj hau kev es kuv thiaj li los nyob ntawm no. Kuv thiaj li los muab kuv tus kheej hais tias kuv tus kheej zoo li cas lawm, yav tas lawm. Kuv txaj muag rau luag tej. Ib zaug no kuv txaus siab muab kuv tus kheej los ua dej num rau Tswv Yexus thiab rau kuv tus kheej. Kuv tsis muab kuv tus kheej los ua dej num rau Tswv Yexus es kom tshwm kuv tus kheej no los ua dej num tias kuv yog leej twg, lwm hnub kuv yuav tsis ntsib Tswv Yexus na. Kuv muab kuv lub ntsej muag no zais na puas yog? Zais kuv tus kheej tias kuv tsis pub kom leej twg pom kuv hais tias kuv ntseeg Vajtswv thiab kuv tus kheej tus yam ntxwv zoo li cas. Zaum no kuv tsis ua li ntawd na. Kuv los ua Tswv Yexus tus me nyuam lawm kuv yuav tsum muab kuv tus kheej los fim rau ntiaj teb tias kuv yog leej twg es kuv los paub Tswv Yexus na. Mas yog li ntawd kuv tus Tswv Yexus hlub kuv heev, kuv thiaj li los txawj ua tej movie ntawm no. Kuv tus txiv, tej no tsis yog kuv tus txiv txawj ntse kuv tus txiv pab kuv na. Kuv los ua kuv tej no xwb na. Kuv los ua kom tiag tiag ces kuv mam li kom kuv tus txiv muab nias rau hauv TV xwb, hauv computer xwb. Kuv mam kom nws los nias rau hauv xwb. Kuv mam kom nws los nias rau hauv xwb. Tej movie no tsis muaj leej twg los thaij kuv, tsis muaj leej twg qhia kuv, tsis muaj leej twg los kho kuv. Es yog li ntawd es Tswv Yexus cia li pab kuv xwb na. Nws cia li muab lub tswv yim rau yus es yus cia li los xyaum ces yus cia li los ua. Thaum kuv nyuam qhuav pib ua mas kuv ua tsis tau mas kuv quaj quaj, kuv tu tu siab tias kuv tus Tswv Yexus, es kuv tsis txawj tsis ntse, kuv yuav ua tsis tau koj tej dej num ne, kuv tu tu siab rau kuv na es kuv quaj na. Ces tom qab no ces kuv pheej ua mus ua los ces kuv teeb tas thiab kuv mus ua li ub li no ces kuv rov qab los hais los tsis zoo ces kuv ua ua li no kuv quaj quaj ob peb zaug ces tom qab no kuv mam li txawj los ua tej movie no na. Nej puas paub hais tias kuv tsis yog neeg txawj ntse es kuv yuav tshwm sim hauv no es kuv yuav txawj ntse kuv los ua tau ib co zoo li no. Kuv tsis ntse zoo li ib zaug no na. Kuv los paub Tswv Yexus mas kuv mam ntse ntawm Tswv Yexus tuaj mus xwb. Yog koj xav yuav Tswv Yexus los nrog koj nyob es koj xav yuav lub tswv yim ntse, koj los nrhiav yuav Tswv Yexus, Vajtswv ntuj, Vajtswv Yexus tus ntsuj plig mas koj thiaj yuav ntse, koj thiaj lub siab thiaj li yuav pom kev, koj thiaj yuav ua neej tawg paj txi txiv os. Cov ntseeg thiab cov me kwv tij neej tsa, tsis muaj leej twg qhia nej, tsis qhia nej lub neej txoj kev los ntseeg Tswv Yexus txais Vajtswv Vaj Ntsuj Plig, nej tsis qhia tej kev uas Vajtswv Tswv Yexus hloov nej thiab pab rau nej. Tiam sis hnub no kuv hais rau nej tias hnub no kuv los qhia rau nej, kuv hais tsis tau tas Tswv Yexus txoj kev hlub li na. Tswv Yexus txoj kev hlub mas hlub li hlub, nws zoo li zoo rau yus na. Zoo tsis zoo los yus tau tus Vajtswv tus Vaj Ntsuj Plig, es yus los txais tau nws tus Vaj Ntsuj Plig, nws niaj hnub hais, thaum kuv los tau tshiab tshiab mas nws hais lus tuj taws rau kuv hais tias, kom kuv nco ntsoov hais tias kuv yog ib tug me nkauj nyab tshiab no na, ib tug me nkauj nyab tshiab ntawm Tswv Yexus no na. Ces kuv xav hais tias ua cas kuv lub siab yuav khav theeb es pheej yuav hais tej lus ntawd rau kuv no ces kuv pheej hais li no Tswv Yexus na, ces Tswv Yexus thiaj li hais ib los rau kuv es ua rau kuv ras pes dheev hauv kuv lub siab tuaj, tawg pes plhaw kuv lub siab hais tias ua cas kuv ua heev luaj rau Tswv Yexus es Tswv Yexus hais ib lo lus nrov nkhas rau kuv lub siab tias, koj tseem tsis ntseeg tias kuv nyob rawv hauv koj lub siab no los no. Nws hais lo lus ntawd ces ntaus lub thwj rau ntawm kuv lub hauv siab thiab ntaus lub thwj ntawm kuv lub hauv pliaj ces kuv niaj hnub xav hais tias ua cas ib lub niag thwj nyob ntawm kuv lub hauv pliaj lawv pom kuv lub hauv siab, pom kuv lub thwj ntawm lub hauv siab tas los no es Tswv Yexus pheej hais li no rau kuv tus kheej na ces Tswv Yexus txawm hais rau kuv hais tias lawv tsis pom koj lub thwj li os no rau kuv. Tswv Yexus zoo npaum li no na, es kuv mus ua hauj lwm kuv tau Tswv Yexus tag, Vajtswv Ntsuj Plig tas, kuv mus ua hauj lwm lub vij no kuv tau tas ces lub vij Monday kuv mus ua hauj lwm na. Ces Tswv Yexus coj kuv ya saum ib nta ntuj zoo li kuv qhov nyuam qhuav hais tas rau ib phoj ntawd na. Ces kuv rov qab los hais kom tas tas kuv cov no tso rau hauv qhov uas kuv hais ntawm no na. Tsis yog kuv xav xav hais tias kuv xav hais qhov qub tas qhov tshiab os. Qhov no yog qhov kuv pib qhov pib rau qhov xaus li kuv thiaj li tham kom txhua txhua na. Tab sis kuv tham tsis txhua cov lus uas Tswv Yexus pub kuv pom thiab Tswv Yexus hais lus kuv hnov, kuv hais tej qhov tej qhov tso xwb os. Mas yog li ntawd, Tswv Yexus pub kuv mus, kuv mus ua hauj lwm ces tseem nyob ntawm lub mev seej ces ib tug, kuv tus muj Nyab Laj wb ib leeg nyob ib sab ces kuv ua ua hauj lwm kuv nco nco Tswv Yexus ces Tswv Yexus txawm cia li hais rau kuv hais tias koj saib hauv no rau kuv ces kuv saib hauv ua cas yog lub ntiaj teb teb chaws Nplog. Ces kuv cia li kho siab ces kuv hais rau hais tias kuv cov me txiv tub hais tias kuv cov txiv tub, kuv cov ntseeg kwv tij neej tsa, kuv xav hais tias zaum no kuv mus lawm ces kuv yuav tsis rov qab los lawm es nej nyob es nej sib hlub no na. Es yog li ntawd kuv lub siab cia li mus pom li no ces pom lub teb chaws Nplog mas kho siab heev. Kuv nco kuv cov txiv tub cov ntseeg, ces nws muab kuv pom zoo li no es yog peb tus Vajtswv hloov peb lub siab ces hloov li no na cov ntseeg, hloov peb lub siab ces hloov li no na. Kuv twb hais tas ib co ua ntej lawm tab sis qhov no kuv yuav tsum tau muab hais qhov kuv pib ntawm no es kuv thiaj li hais tau kom ntau zog rau hauv no es nej thiaj li hnov txhua na. Ces yog li ntawd thaum kuv los Tswv Yexus pub kuv pom li no ces Tswv Yexus pub kuv pom li ces Tswv Yexus wb ya saum ib nta ntuj na, wb ya saum ib nta ntuj li ob tug ua ib txig es ya ua ib ke saum ib nta ntuj pom hauv lub ntiaj teb teb chaws Nplog. Ces kuv pom meej meej li no ces lub mev seej daig ces kuv los zaum mus ua nram rooj ces kuv mus hais nais tias mev seej tsis zoo lawm ces kuv mus zaum nrad ces ua cas kuv mus zaum ntua xwb ces nws hu kuv lub npe nrov nrov hais tias Mog Vaj, Mog Vaj no rau kuv ces kuv cia li hais tias ua, es ua cas kuv zaum no es leej twg yuav hu lub suab nkig nkuav kuv lub npe? Kuv xam tsis muaj leej twg ces kuv thiaj xav tau tias kuv tseem, Tswv Yexus nyuam qhuav coj kuv ya saum ntuj es ntshe Tswv Yexus hu kuv no, kuv xav tau li ntawd na. Ces peb tus Tswv Yexus mas zoo npaum li no na. Nws zoo npaum li no, nws hloov tau yus, nws hais tau lus rau yus, nws hloov tau yus pom li no na. Ces lub vas thiv tom qab ces kuv mus ua tau lub hauj lwm, kuv mus ua tau lub me seej, ces lub me seej ntawd yog ib lub me seej thiab os, tab sis lub ntawd yog lub qis qis, lub kuv hais uas Tswv Yexus coj kuv ntawd, lub me seej siab siab os. Ces hnub vas thiv tom qab kuv mus ua tau lub me seej qis ces kuv tus muj nws yog Hmoob os. Ces nws nyob ib sab ces kuv nyob ib sab na, ces kuv nco Tswv Yexus thiab os. Nej paub hais tias Tswv Yexus pub rau yus nco nws ua ntej mas nws mam hais lus tas rau yus mas nws mam pub yus pom no, yog koj muaj tus ntsuj plig ces kuv muaj ces nws ua li no rau yus os. Ces nws pub kuv, kuv nco nco nws ces nws txawm cia li hais rau kuv hais tias, kuv tus muj nyob ib sab me seej, kuv nyob ib sab me seej ces wb ob leeg tso rau lub me seej ntawd na. Ces nws tso ib yam kuv tso ib yam ces wb ob leeg ua ces kuv tus Tswv Yexus kuv nco nws ces nws txawm hais rau kuv hais tias, koj sim ntsia seb koj tus muj saib no. Ua cas kuv twb ua hauj lwm lub qhov muag rua pliav na, kuv cia li tsa hlo qhov muag saib na cas kuv tus muj nyob sab ntug dej tid ua ib qho, ib co hav zoov os, ib co hav ntoo ces kuv nyob sab ntug dej tim no os. Ces sab ntug dej tim no ces zoo li ntug zos na. Ces nws pub kuv pom ces kuv tus muj nyob sab ntug dej tid ces lub me seej nws xam maj, Tswv Yexus xam maj muab lub me seej no los ua ib lub pas dej na. Nws xam maj muab tau lub pas dej, lub me seej no los ua tau ib lub pas dej rau kuv pom hais tias kuv tus muj nyob sab pas dej tid, kuv nyob sab pas dej tim no. Tab sis lub me seej no wb ob leeg ua, ib leeg nyob ib sab me seej na, es nws xam maj muab hloov tau los pom zoo li ntawd na. Es yog li ntawd peb tus Tswv Yexus mas hloov tau peb mas hloov li cas? Nws hloov zoo li no na, cov ntseeg. Nws hloov tau zoo li no, lub me seej nws xam maj muab ua lub pas dej rau yus na, es kom yus pom hais tias lub me seej no ua tau lub pas dej na, nws yog tus ua na. Mas peb tus Tswv Yexus, peb tus Vajtswv tus Vaj Ntsuj Plig no nws kho tau peb zoo li no na. Mas kuv hais lus tseeb tseeb os, nej tsis qhia nej qhov tseeb tseeb rau kuv, tab sis kuv hnub no kuv tuaj qhia qhov tseeb tseeb rau nej hais tias tus Vajtswv tus Vaj Ntsuj Plig nws zoo npaum li no, nws tseeb npaum li no rau yus no na. Mas o, peb tus Vajtswv koj tsis ua tib zoo ntseeg, koj tsis los txais yuav nws ntag, koj tsis pom nws qhov zoo li no tiag tiag li. Kuv yog ib tug neeg uas tsis txawj tsis ntse, es ib zaug no kuv ho los tham tus Tswv Yexus lub npe na. Kuv xav tsis thoob hais tias thaum ntej kuv yog ib tug neeg uas txom txom nyem thiab kuv quaj quaj thiab kuv txom txom nyem thiab kuv muaj muaj mob na, ces kuv tej me nyuam los yau yau, kuv tsis paub Tswv Yexus, tsis muaj leej twg hlub kuv na. Es kuv txom txom nyem es cas kuv lub neej txom nyem tag npaum li ntawd, es ib zaug no es kuv hloov tag nrho tej ntawd es kuv tsis muaj tej ntawd lawm, Tswv Yexus cia kuv txhob los nyob qhov ntawd lawm. Es Tswv Yexus hlub kuv npaum li no na, kuv lub neej siab khaub hlab yav tag, Tswv Yexus muab tshem tag. Tswv Yexus los pub qhov lub siab zoo thiab lub siab tug rau kuv. Nws pub kuv los pom nws thiab nws pub kuv, nws nrog kuv nyob ua ke txhua hnub. Kuv tsis paub Vaj Lug Kub tab sis kuv tus Tswv Yexus ua Vaj Lug Kub nrog nraim rau kuv. Nws tus me Vaj Ntsuj Plig thiab nws lub me daim me duab cev ntaj sib ntsug nyob rawv hauv kuv lub siab. Es nws ua Vaj Lug Kub nrog kuv txhua lub sij hawm. Es kuv ua tsaug. Nej cov paub Vaj Lug Kub es nej nyeem Vaj Lug Kub, ces Vaj Lug Kub yog Vaj Lug Kub, Tswv Yexus yog Tswv Yexus na. Tsis yog hais tias Vaj Lug Kub zoo li Tswv Yexus. Vaj Lug Kub luag tseem muab rau ib tug coj los, tseem hais lus rau ib tug, ib tug coj los sau rau ib tug es ib tug mam los nyeem rau ib tug. Kuv tus Tswv Yexus cia li hais lus rau kuv tus kheej xwb, nws cia li los nyob ciaj sia rau hauv kuv lub siab. Es tej tsam zoo li kuv tus Tswv Yexus thiab kuv yog ib tug xwb na. Es tus Tswv Yexus zoo npaum li no rau kuv, mas kuv yuav muab tshaj kuv tus Tswv Yexus lub moo zoo hais tias Tswv Yexus zoo npaum li no. Thov kom cov lus no mus thoob rau lub ntiaj teb no hais tias muaj Tswv Yexus, muaj Vajtswv Ntuj. Muaj Vajtswv Ntuj, Vajtswv Yexus yog qhov tseeb tseeb rau peb txhua leej txhua tus tiag tiag. Nej thov nej los ntseeg, nej los yuav Tswv Yexus. Peb cov me kwv tij neej tsa, nej txhob xav hais tias nej niam nej txiv yug nej, nej niam nej txiv thiaj pab nej thiab nej niam nej txiv thiaj hlub nej os. Nej nco ntsoov tias Vajtswv pub rau nej niam nej txiv los yug nej tu nej xwb na. Tus uas yuav tso nej los nyob hauv ntiaj teb no yog tus Tswv, tus Vajtswv Ntuj, Vajtswv Yexus, tus Vajtswv Vaj Ntsuj Plig tso nej los nyob. Mas nej xav hais tias nej tsis tham ntseeg tej no, tej no tsis pab nej. Peb yog tib co neeg zoo ib yam na. Hais rau nej hais tias peb zoo ib yam os, tsis yog yam hais tias tus Tswv Yexus yuav pab tau peb es yuav tsis txawj tuag. Tsis txawj tuag yog Tswv Yexus ib leeg thiaj tsis txawj tuag xwb na. Nws tuag tas los nws leej txiv twb tsa rau nws sawv, nws yog leej tub ces Vajtswv tsa tau nws sawv los rov qab los pab rau peb na. Peb yuav cas tsis txawj tuag, peb yeej txawj muaj mob, nws muab peb yog ua roj ua ntshav, muaj nqaij muaj tawv ces peb yeej yuav txawj mob thiab peb yeej yuav txawj tuag, peb yuav hloov dua lub cev tshiab na puas yog? Peb yuav hloov dua ib lub cev tshiab los ua rau ib tug neeg tshiab na. Peb yuav tsis txawj tuag, peb tsis ua li Tswv Yexus ua na. Mas nej nco ntsoov hais tias nej muab piv hais tias kuv tus neeg zoo li no na, kuv twb tsis txawj hais ncauj hais lug, kuv twb tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv, es ua cas zaum no kuv los tshwm sim rau saum huab cua thiab kuv los hais tau Tswv Yexus cov lus uas Tswv Yexus yog peb tus peb tsis pom nws na. Nej ntseeg cov lus no hais tias kuv tsis txawj hais lus rau nej os, tab sis kuv hais raws li Tswv Yexus pub kuv paub hais xwb. Kuv twb yog ib tug niag neeg uas twb tsis muaj nuj nqis na, cas zaum no kuv tau los hais Tswv Yexus lub txoj kev hlub uas nws cawm tau kuv na. Es ua cas nws ho pab tau kuv los paub nws es kuv los hais tau nws cov lus uas nyob ntiaj teb no tsis muaj leej twg hais tau cov lus zoo li no rau nej thiab rau kuv na. Cov ntseeg, cov me kwv tij neej tsa, es nej pheej hais tias nej niam nej txiv thiaj pab nej thiab nej niam nej txiv thiaj hlub nej xwb. Peb twb ntseeg Vajtswv es peb twb txawj mob es peb twb txawj tuag, es nws twb tsim peb sawv daws zoo ib yam ne, ces peb yuav tsum txawj tuag thiab txawj mob los mog cov me kwv tij. Twb tsis yog nws tsim peb los es peb yuav txawj plhis, peb ntseeg nws es peb yuav txawj plhis na. Peb tsis yog tus zoo li ntawd na, Tswv Yexus thiaj li txawj plhis xwb na. Es cas nej yuav hais tias yog nej niam nej txiv thiaj pab nej, nej niam nej txiv thiaj hlub nej, es tej lus peb ntseeg Vajtswv no es peb twb ntseeg Vajtswv peb twb ua tsis tau zoo. Koj thiab kuv peb yeej zoo ib yam, peb yeej ua tsis tau zoo na, peb tsis perfect li Tswv Yexus na, mog nco ntsoov. Peb los ntseeg Tswv Yexus ua ib qho rau peb cia siab, kuv hais rau nej os. Kuv muaj tus Tswv Yexus nws muaj ib qho rau kuv cia siab. Kuv txom nyem kuv tau zoo los kuv cia siab ntsoov kuv tus Tswv Yexus. Nws yeej pub kom kuv txawj mob, nws pub kom kuv txawj tuag hloov kuv tus kheej, kuv mam li mus nrog nws nyob na. Mas peb muaj nqaij muaj tawv mas peb tsis yuav txawj plhis na. Mas nej txhob xav tias kuv niam hais tau lus zoo ua luaj li thiab kuv hais lus khav npaum li no, kuv tsis khav os, kuv hais Tswv Yexus pub rau kuv paub hais li cas kuv hais li ntawd. Kuv tsis xav tau hais tias kuv los hais ib co lus li, kuv yuav npaj ib co lus li no los hais nyob hauv kuv lub siab, kuv twb muaj tau tej no los hais lawm. Kuv tsis paub txog tej no li na. Kuv tsis paub txog ib co lus zoo li no los nyob rau hauv kuv es kuv yuav los hais cov lus no na. Tsuas yog thaum kuv los hais ces cia li hais rau kuv ces cia li hais tias kav tsij mus hais Vajtswv ntsuj plig. Yus hu nkauj los nws tias kav tsij mus hu nkauj no rau yus xwb. Nws ua li no xwb ces yus los hais ces nws mam li muab tej no rau yus hais tawm tuaj rau yus xwb na. Es yog li ntawd nej twb pom hais tias kuv tsis txawj ntse na, puas yog? Kuv tsis txawj ntse, es ua cas kuv ho hais tau Tswv Yexus lub npe no na? Es Tswv Yexus ho los nyob tau rau hauv kuv thiab, es kuv ho tham nws tus ntsuj plig thiab. Yog koj ntshaw Vajtswv tus ntsuj plig, koj ntshai ces koj yuav tsis ua npau suav txog Tswv Yexus. Koj ntshaw ces Tswv Yexus yuav los nrog koj nyob, nws yuav los pab koj na. Tus viv ncaus, koj tsis tau los nyob hauv Vajtswv lub npe, koj nco mloog ntsoov cov lus no tias Tswv Yexus hlub koj, Tswv Yexus tsim tau koj, Tswv Yexus hlub koj. Peb yuav tawm tsam tsis tau peb tus Tswv Yexus, nws yog tus tsim peb. Kuv ntseeg no ces kuv ntseeg tus Tswv Yexus tsim kuv thiab nws muab txoj sia rau kuv, muab nws tus ntsuj plig hauv ntawm kuv cev nqaij daim tawv, yog ib tug ntsuj plig los kav kuv cev nqaij daim tawv lub siab lub ntsws ua kuv lub neej na. Ho tus kuv hais ntawm no hais tias ntsuj plig no, tus ntsuj plig Vajtswv ntuj Vajtswv Yexus na. Mas yog li ntawd peb tus Vajtswv ua tau cov hauj lwm zoo li no rau peb. Mas hnub no kuv tuaj tham cov lus no, kuv cov me kwv tij neej tsa, nej tsis tau paub hais tias Vajtswv zoo npaum li cas. Thov nej los mloog cov lus no hais tias Vajtswv zoo li cas rau kuv no na. Kuv tsis yog, kuv zoo li nej xwb, nej zoo li kuv xwb, kuv twb tsis txawj ntse, kuv twb tsis paub ntaub paub ntawv li nej, kuv twb tsis txawj Vaj Lug Kub, kuv twb tsis txawj nkauj, es kuv nyob ib tug zoo li tus me nyuam xwb, kuv tsis txawj zoo li ib tug neeg tsis txawj dab tsi li. Es ua cas zaum no kuv ho los tham tus Tswv cov lus es zoo li no es nej ho txawj tham ces nej ho tham tau, nej tsis muab qhia kuv. Kuv cov no yog Tswv Yexus qhia kuv thiaj paub los tham rau nej. Mas peb yuav tsum tau los tham peb tus Vajtswv, peb tham peb tus Vaj Ntsuj Plig na. Tham koj tham koj tus Vajtswv rau kuv, kuv tham kuv tus Vajtswv rau koj. Yog li ntawd peb cov ntseeg, kuv hais rau nej hais tias peb sawv daws ntseeg Vajtswv, yog nej sawv daws muaj zoo li kuv muaj lawm los ua peb tus Vajtswv Yexus tsaug os. Ho yog hais tias nej ho tau zoo Tej zaum tus Tswv ho pub nej ho zoo txawv los nej tuaj tham nej qhov qhia kuv os. Ho yog nej tsis tau zoo li no los nej tsis tau tus Vajtswv tus ntsuj plig, thov nej los nrhiav yuav nws tus ntsuj plig. Nws hlub tau peb thiab nws ua tau tej hauj lwm zoo li no rau yus. Ua li kuv hais tas ntawd na, yus twb tsis paub dab tsi li, yus cia li los hais tau nws cov lus. Yus twb tsis pom tom ntej tom qab, tsis paub txog dab tsi li, ua cas nws cia li coj yus ya saum ntuj? Es ua cas lub me seej yus nej tseem ua rawv ntawm yus txhais tes es nws cia li muab rhees los ua lub pas dej rau yus saib na? Es yog li ntawd es nws hloov yus ces nws hloov li ntawd rau yus, mas peb nco ntsoov hais tias peb tus Tswv Yexus ua tau rau peb na. Peb tus Tswv Yexus ua tau peb os, tsis yog peb ntseeg ntseeg Tswv Yexus, peb ntseeg ntseeg Vajtswv es peb txawm yuav ua tau zoo os. Peb tsis muaj leej twg kho tau peb tus kheej na. Peb txais yuav nws tus Vaj Ntsuj Plig nws mam hloov rau peb li uas kuv hais lub me seej ntawd xwb os, nws mam hloov, nws mam rhees yus los mus zoo li ntawd xwb. Kuv mus rau cov tshawj tas lawm kuv tsis paub hais lus, kuv zoo li kuv tus qub neeg, kuv tsis hloov kuv lub siab, kuv tsis hloov kuv tus yam ntxwv, mas yog li ntawd kuv yog tus zoo li ntawd. Zaum no es kuv tsis yog tus ntawd lawm na. Kuv tsis yog tus zoo li thaum ub kuv mus tshawj es kuv tsis paub dab tsi, kuv nyob lub neej qub thiab lub siab qub xwb. Kuv tsis yog tus zoo li ntawd lawm, kuv tseem yog cev nqaij daim tawv zoo li nej thiab zoo li kuv no. Tab sis hauv kuv lub siab kuv pom kev na, kuv muaj tus ntsuj plig Tswv Yexus muab rau kuv ces kuv pom kev os. Zaum no kuv pom kev hauv kuv sab ntsuj plig lawm. Kuv tsis zoo li tus thaum ub tus ntsuj plig nyob rau qhov tsaus tsaus ntuj es txom txom nyem lub siab tsaus ntuj nti na. Kuv tsis yog tus zoo li ntawd lawm, mas kuv thov nej los txais yuav tus Vajtswv, thov nej los txais yuav tus Vaj Ntsuj Plig, nej thiaj yuav mus txog tus Tswv Yexus lub teb chaws zoo li kuv hais tas rau nej. Yus tseem hais yus cov lus ntawd los, cov lus ntawd kuv hais rau Tswv Yexus cov lus ntawd, kuv hais cov lus saum YouTube os, nws xam maj muab yus rhees mus rau nws lub teb chaws los nws yeej muab tau yus mus pom nws lub teb chaws mas nyob kaj siab lug es twb tsis xav rov qab los ces tib pliag ntshis yus rhees rov qab mus nyob yus lub qub teb chaws lawm mas nco Tswv Yexus tshaj plaws li. Es nws hloov tau yus es nws hloov tau npaum li ub npaum li no rau yus na. Cov ntseeg, cov me kwv tij, peb yog zoo roj zoo ntshav zoo ib yam es peb nco ntsoov hais tias peb tus Tswv Yexus yog tus pab tau peb los na mog. Peb tus Tswv Yexus tus pab tau rau peb. Kuv hais tau ib co lus ntawm no hnyav hnyav, hais lus loj loj tab sis Tswv Yexus nrog kuv ces kuv zoo siab dhau lawm na. Tswv Yexus puv npo kuv lub siab ces kuv cia li tsis nco qab dab tsi ces kuv cia li hais tau cov lus uas loj loj thiab lus hnyav hnyav. Nej puas paub hais tias peb tsis muaj Tswv Yexus hais lus luag twb tsis hnov na. Es peb tseem hais lo lus me mos mos es lo lus me mos mos es nqee nqee kom tus me ntsuj me plig ntawd los, tab sis xyov peb lo lus no puas nqee tau lawv los nrog peb nyob li Tswv Yexus coj peb los nrog Tswv Yexus nyob. Kuv tsis yog tus neeg yuav hais lus mos mos. Tus kuv xav hais lus mos ces kuv hais rau, tus kuv tsis xav hais ces kuv hais lus ntxhib ntxhib rau. Kuv tsis yog ib tug neeg ua ob tug neeg hais lus li ntawd. Kuv ib tiam neej kuv niam kuv txiv yug kuv los zoo li no, Tswv Yexus pub kuv zoo li no, kuv hais lus zoo li no. Kuv hais lus loj loj ua li kuv tus txiv thiab kuv cov me nyuam hais, kuv niam, cas koj hais lus loj loj no? Kuv tus Tswv yeej tsim kuv los hais lus loj es nej thiaj hnov kuv na. Kuv me me ces kuv hais lus zoo zoo nej tsis hnov na. Mas yog li ntawd peb tus Tswv Yexus ua tau rau peb na, kuv hais tau cov lus hnyav hnyav rau nej, tab sis tsis yog kuv txhob txwm hais na. Tsis yog kuv txhob txwm hais rau nej, kuv tus Tswv Yexus muaj muaj power ces kuv cia li hais lus muaj muaj zog rau nej xwb. Kuv tsis yog tus neeg es hais lus luag tsis hnov. Kuv zaum no kuv hais lus mas nyob deb los kuv hnov kuv cov lus tas na. Kuv cov ntseeg hais rau kuv cov kwv tij neej tsa, nej los nrhiav yuav Vajtswv, kuv tsis dag nej na, kuv dag nej Tswv Yexus yuav nplawm kuv thiab Tswv Yexus yuav, kuv hais tej lus no Tswv Yexus yuav tsis haum Tswv Yexus siab. Yog kuv hais haum Tswv Yexus, Tswv Yexus tseem yuav pub tswv yim thiab Tswv Yexus tseem yuav pub Tswv Yexus tus ntsuj plig qhia ntau yam rau kuv. Yog kuv hais haum nws na, yog kuv tsis hais haum nws ces nws yuav muab tej no yuav tsis pub kuv hais ntxiv lawm. Rau qhov kuv tus Tswv Yexus yog tus nrog kuv, nws qhia kuv hais kuv thiaj paub hais cov lus no. Yuav kom nws hais rau kuv tias koj hais li no li no mas nws tsis hais ntawd, tab sis rhees rau hauv yus lub siab lub qhov ncauj hais tuaj mus xwb na. Mas yog li ntawd kuv yeej tsis yog ib tug neeg yuav hais tau cov lus zoo li no qhia rau nej na. Kuv hais tau lus nrawm nrawm thiab hais lus ceev ceev, hais lus nrov nrov los Tswv Yexus pub kuv hais zoo li no. Muaj Tswv Yexus ces yus thiaj li muaj hwj chim, yus thiaj li muaj zog muaj power. Lub neej tsis muaj Tswv Yexus ces peb hais lus luag twb tsis hnov yus cov lus, nyob deb luag twb tsis hnov tias yus hais dab tsi. Yog li ntawd kuv tau hais tau lus zoo li no los nej zam txim rau kuv. Hnub no kuv tuaj tham Tswv Yexus, hnub yug hais tias hnub kuv los yug ntawm Tswv Yexus. Es yog txais ntsuj plig yog txais zoo li cas, hnub yug yog hnub zoo li cas, Tswv Yexus muaj power, Tswv Yexus qhia tau tej no rau kuv mas kuv muab qhia rau nej. Tshuav ntau yam kuv tsis tau hais, lwm niaj lwm zaus kuv mam ho hais dua. Es kuv hais npaum li no rau nej, es thov nej nyob zoo ntawm Tswv Yexus lub npe. Thov Tswv Yexus foom koob hmoov rau nej kom peb sib ntsib ntawm Tswv Yexus lub npe mus rau lwm hnub lwm niaj lwm zaus ntawm Tswv Yexus lub hwj chim dawb huv los kho tau peb. Tswv Yexus lub npe zoo, tus Vaj Ntsuj Plig los nrog peb sawv daws nyob, los pab rau peb txhua tus kom peb txawj mus txog Tswv Yexus, sib raug zoo ntawm Tswv Yexus. Haleluyas, qhuas peb tus Tswv Yexus. Cov ntseeg, haleluyas, ua tsaug peb tus Tswv Yexus zoo tshaj plaws rau peb txhua tus. Peb ua Vajtswv tsaug, peb ua peb tus Tswv Yexus, Vajtswv ntuj, Vajtswv Yexus tus Vaj Ntsuj Plig, nws yog tus dawb huv rau peb. Peb nco ntsoov los ua nws tsaug es qhuas nws lub npe zoo. Ua koj tsaug Tswv Yexus, ua tsaug rau Vajtswv ntuj, Vajtswv Yexus, Vaj Ntsuj Plig. Haleluyas, qhuas koj lub npe zoo. Amees.